Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne nemai hebaikeu zie 17 dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei Shan State, Kokang area kacheube bam ge tat tibe kam mai ge Myanmar National Democratic Alliance Army sipaime ramme ne Myanmar junta sipaime ramme ze hereitew ze kanggibe gene Myanmar junta sipaime mina hang 16 chai di zaine mina hang sena kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Myanmar National Democratic Alliance Armyme ne Myanmar junta sipaime ramme ze deichat lu ze penui gu herei mero gimi 11 pechî ramme zaine mero kechâm châmbe ramme ze du teitat ti de lei ze sa lei. Zai Palestine kedei Gaza kacheube bam ge Israel sipaime ramme ne penui gu hereinei limbung tei lu ze air strike tew ze penui gu hereinei limbung gene bomb kedi kedibe kapkeu ze puakpatbe gene Gaza ge bamme mina chang riâ gumme gu kechaipum chuna riâ chang ze heki building kedi kedibe kaukeu ze dapchim nime gu kechaipum ze lupat mak ze larei lei ze Gaza ge bamme pesuitewme ramme ne sa lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 lung 24 Hornbill Festival herengdi hengi, hengi rabe lam gene hengi ra hangge keda ra zaine road map ze teleu ra hangge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne line departmentme ramme leine je zaine sectoral departmentme je ngau lu ze Secretariat Conference Hall, Kohima gene nchunai hebaikeu hezie 18 bamai ge hero meeting bam gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 lung 24 Hornbill Festival herengdi hengi, hengi rabe bam ze Nagaland capital city Kohima gene tat ra hangge kilometer 12 deube bam, anui Nagame kelo ro ge du nda anui pau paise tei ze bambe bam, Naga Heritage Village Kisama gene ngi gu lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame gu hepuani i ibe ramme hezat kechâm châmme anui Nagame hezat ge bam leine ne wang hero ze Hornbill Festival hengi rabe peting ze nduikeu hezie 1 gene nduikeu hezie 10 riâ, hezie 10 ne ngi gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Kamrup kacheube bam ge Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne kecharangkâng lutewbe lam gene Kamrup gu Assistant District Commissioner ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige chuduitew zaine kecharangkâng lutewbe lam gene Vigilance and Anti-Corruption Teamme bau ne nîm nibe peu zi ze Dipankar Kalita lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge henai kum tingkum kum 2023 Assembly election bam rabe lam gene Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi election campaign bam ra hangge hezie kena ne hangge Mizoram ge wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Congress leader Rahul Gandhi ne Mizoram State ge Assembly election bam rabe lam gene hezie kena ne hangge wangchang ai lu ze nzenai baikeu hezie 16 hemamai ge election campaign ze Congress Party lam gene bam chu de lei ze du kacheu de lei. Zaine Mizoram State ge Congress leader Rahul Gandhi ne hezie kena ne hangge wangkeube ge Congress Party ge pesuitewme ramme ze nemai hebaikeu hezie 17 dam mai ge nguampau gu lei ze du kacheu de lei. Zaine chige rally bambe ge Congress leader Rahul Gandhi ne sa ze mi kangngambe kat de lei, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi a Indiaram North East State Manipur hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe du suna, chuna Israel kedei ge Israelme nai Palestinianme hereitewbe lam ge Israelme ze ning hereu kantew lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram ge henai kum tingkum kum 2023 Assembly election bam rabe ge Congressme ne candidate sappat ze ntapat ramme zi ramme list ze lia gai de lei, penui zia lia kam lak de lei acheu lei du henai kum tingkum kum 2023 Mizoram ge Assembly election nta rabe ge seat pelane tew ze hedai bambe ge ze Congressme ne seat 39 ge nta ze helit gu lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram State ge election bam rabe ze wang dai rabe kerukeu henai kum tingkum kum 2023 hezie 7 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine vote sei dai rabe ze chaune dui gu mei ze nduikeu hezie 3 mai dezaine vote ze sei dai gu lei ze sa lei. Zaine Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision Atengba kelo gu chairman peu ze helui chimakme ne tat tibe ntak mai tingchua sun nchat kat aigumbi hige nîm tat ti de lei ze kacheu de lei pe ki gene. Zai pe na heleu'mpui ne pe peu ze i ne ze kelo ze mpat kai dai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai chige helui chimakme ne nîm tat tibe peu Atengba kelo gu chairman peu zi ze TP Dikonang lei ze kacheu de lei. Zai TP Dikonang na heleu'mpui pe zi Gintailiu T Panmei ne Manipur government gu security advisor dage pe peu ze nîm tat tibe lam ge sam peichang gai ra hangge DC, Tamenglong District gu ADM dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Gintailiu T Panmei ne sa ze pe peu ze nîm ra hangge wangme tat tibe hebaikeu hezie 15 ntak mai tingchua sun nchat kat aigumbi hige pe ki ngkam tewpang lu ze gu ze mina hangseruk zaine hangsena riâ gume penui zu dum lu ze gut de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze chi pe peu ze nîm ra hangge wangme bau ze ngkime kuâtew lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District Nrimbanglo tunnel gene ditok chara kechangbe gari mpuiki kedibe National Highway 37 sube ge kedei su nsia lu ze pampaume hangge chuna rechang ze kechârangkâng compensation ze pei makbe ziegene compensation kelo ze peipat ra hangge Indigenous Student Forum menai Indigenous Women Forum me ne nzenai hebaikeu hezie 16 hemamai ge Jatinga ge protest tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewme ruage besuitewme ramme ne sa ze National Highway 37 Nrimbanglo tunnel gene ditok chara kechangbe gari mpuiki sube ge kedei su nsia nime hang pampaume hangge kedei pampaume hangge compensation kechârangkâng pei mak tane penui ne protest tewbe ze tew ndu ta ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hamas paîme ne hereitew ze nggi gutbe lam gene Israelme ne herei kak dai ze Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge penui gu herei nei limbung tei lu ze bomb kedi-kedibe strike tew ze tuakeu ze puakpat ze Palestinian ziemmena gekieme lunghereu, ziemmena gekieme hezam zaine ziemmena gekieme chaibe lam ge ze United States of America, US gu President Joe Biden ne ai Israelme je mâ nting ra hangge warning pei ai de lei ze kacheu de lei. Hamas paîme benai Israelme kakge kaherei zangnung Palestinian menai Israelme herei ma lei chipau ziegene aia pesie ma de lei ze US gu President Joe Biden ne kacheu de lei. Zai chirunne mak ze United Nations zaine kedeirei kedi-kedime ramme ne du Israelme je penui lung mak de lei ze kacheu de lei. Hamas paîme benai Israel sipaîme hereitewbeibe gene Gaza ge bamme Palestinianme je tew kahereube lam gene du. Zai US gu President Joe Biden ne Israelme ne ai Gaza kacheube bam Palestinian kedei ge gut ze kanggibe lam ge warning nting ra hangge rang gai beibe ziegene Israelme ne kak dai ze penui ne ai Gaza Palestinian kedei ge air strike tewbe ze Hamas sipaîme bambe bam ramme, zaine Hamas sipaîme ramme gu official building heki ramme ge strike tew kau lei ze kacheu de lei. Kagene Israel sipaîme ramme ne Palestinian kedei Gaza kacheube bam ge Hamas sipaîme ramme je nchat ze air strike tew ze bomb kedi-kedibe building heki kedi-kedibe tonsiabe gene civilian anui gum kau ziemmena Palestinianme ramme ziemmena gekie ze chai di de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaîme kakge hereitewbe lam gene Palestinian kedei Gaza gu Health Ministry ne sa ze Palestinian kedei Gaza ge Palestinianme bamme mina 2600 ze hangriaksename chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Israelme mina 1400, zaine Israelme mina 1400me chaibe ruage sipaîme mina 286 zaine policeme mina 51me chai chang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 17 dam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.